Sangrong salo haino nogo kiphilwi sokphaikha Ukraine hao poriwi tongwinai hasteni tei khorokthamjwk swrwngnai. Hasteo sokphaimani yagulo sangrong sal sarigo borokno lamjak sokmani bai khapurmani yapharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. O haphang twi yorjak kaisa twima. O twimao yokmungni bagwino phaio lukurok. Twi dujak twio phaiya. Sangrong salo Netaji Subhash Vidya Niketonni Phildok Seva Foundation Day pandao kok sanani thangwi o kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Abono puila TTAADC ni headquarter Khumulwngni GDO conference hall nogo ha kotorni kokthum tei hukumu bedekni bisingo khopjaknai Information Bureau tei Khumulwng Press Club ni saktharmung bai sangrong salo khlaijakha salsani media workshop bartalap panda. Manjakha PIB ni Media and Communication Officer Sri Gopajit Das, hasteni kokthum tei hukumu bedekni Assistant Director Amrit Debbarma. Narwai wngwi manjakha Khumulwng Press Club ni President Ongsu Debbarma tei Secretary Ranjit Debbarma akosong. Srang sal horo along bisingo no thwikha Bishalgarh Central Jail ni khoroksa kedi, mung Bojon Saha, tongthai Rani Bazar amchaio. 2014 bisini simi thangsong jorani bagwi bono alongo rohorjakmani koktwma. Sangrong salo Lal Bahadur Club ni chaitokmung bai hasteni rwng montri Ratan Lal Nath ni yak romwi phiyogwi rwjakha Hrishikesh Saha Memorial Library nokni doklam. Manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar tei Dainik Sambad Trust ni Chairman Sanjoy Pal akosong. Thokai rang puisa naharmani koksilsamungo sangrong salo haino hai khapre rwjakha Twisindrai Bandhan Bank ni doklam. Aboni logi logi thokaijaknai Anjana Bhumik mungwi khoroksa hamjwkni yago juta bai bujaknani naikha rang puisa kese kereng khlainai Twisindrai Bandhan Bank ni cashier Sanjoy Das. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong salo haino nogo kiphilwi sokphaikha Ukraine hao poriwi tongwinai hasteni tei khorokthamjwk swrwngnai. Hasteo sokphaimani yagulo sangrong sal sarigo borokno lamjak sokmani bai khapurmani yapharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Ukraine tei Russia hani bisingo choba nanglaimani bagwi Ukraine hao kwchajak tongmani Tripura hasteni 73 rwng swrwngnairok. 73 rwng swrwngnairokni bisingo Indian Embassy ni dagimung bai swkangono 24 rwng swrwngnairok Ukraine yakarwi phatar hao thangwi sogwimani koktwma. Phiyaba choba nanglaimani kwcharo 5 rwng swrwngnairok Ukraine yakarwi phaimaliyani koktwma. 24 rwng swrwngnairokni bisingo swkangono 5 rwng swrwngnairok nogo kiphilwi sokphaimani. Sangrong salo haino nogo kiphilwi sokphaikha Ukraine hao poriwi tongwinai hasteni tei 3 rwng swrwngnai. Hasteo sokphaimani yagulo sangrong sal sarigo borokno lamjak sokmani bai khapurmani yapharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. 3 rwng swrwngnairokni bisingo a salo Jasmine Debbarma tei Megha Trivedi mungwi khoroknwi rwng swrwngnairok secretariat o thangwi montri okra bai malaikha. Aboni yagulo Jasmine Debbarma tei Megha Trivedi no lamjak sokmani bai khapurmani yapharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. আমি প্রথমেই মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীকে ধন্যবাদ জানাবো। সে কোভিডের পরিস্থিতি হোক, আর আজকে যে ইউক্রেন রাশিয়ার যে যুদ্ধকালীন পরিস্থিতিতে যেভাবে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি ভারত সরকার থেকে ফ্লাইট পাঠিয়ে, এয়ারক্রাফট পাঠিয়ে ইউক্রেনের বিভিন্ন বর্ডারে আসা ভারতীয় নাগরিকদেরকে সুরক্ষার সঙ্গে রিটার্ন ভারতে নিয়ে আসা, সেটা একটা অত্যন্ত প্রশংসনীয় পদক্ষেপ এবং মানবিক পদক্ষেপ। আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য থেকেও ইউক্রেনে পাঠরত স্টুডেন্টরা রয়েছেন, তাদের মধ্যে দুইজন এখন আমার কাছে এসছেন, যেনারা 25 তারিখ ওখান থেকে রওনা হয়ে এয়ার ইন্ডিয়ার যে ফ্লাইট, তার মাধ্যমে দিল্লি পৌঁছেছেন এবং দিল্লি থেকে আজকে আগরতলা পৌঁছে গেছেন। একটি মেয়ে দেববর্মা, তোমার নাম? জসমিন দেববর্মা, সে তো অভয়নগরের আগরতলারই। আর মেঘা ত্রিবেদী, ও বিলোনিয়ার সাউথের। তো দুইজনেই বাড়িতে ফিরে এসেছেন, নিজের মাটিতে চলে এসেছেন, ওনার প্যারেন্টসের সঙ্গে রয়েছে। আমি আশা করি যে, যে বিভীষিকাটা ওনারা দেখেছেন সেই জায়গাতে, যুদ্ধকালীন পরিস্থিতিতে বাংকারে থাকতে হয়েছে, কঠিন পরিস্থিতি, সে থেকে বেরিয়ে আসা এবং নিজের মাটিতে পৌঁছে যাওয়া, তাদেরও ভাগ্য ভালো, আর সঙ্গে সঙ্গে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীর প্রচেষ্টা সেটা হয়েছে এবং কম সময়ের মধ্যে সেটা করতে সক্ষম হয়েছেন। তার জন্য আমি আবারও মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাবো ওনার এক মানবিক পদক্ষেপের জন্য। Hasteo sokphaimani yagulo Ukraine hao bobo hai jwngjalo tongwi nogo sokphainani nangkha, abono tei koktwma thumnairokno sawi khwna rwkha Jasmine Debbarma tei Megha Trivedi. घटिया सिचुएशन रहा हम लोगों का वहाँ पे। और उसके बाद वो बॉर्डर पे जाके तो सब सही हुआ और इसके बाद इंडियन गवर्नमेंट तो हेल्प ही किए और इसके बाद सब सही हो गया। आप लोग कब रवाना हुआ वहाँ से और कितने दिन लगा त्रिपुरा में आने में? आने में, हमारे स्टेट से तो हम बॉर्डर में जल्दी ही पहुंच गए थे, लाइक 25 को, 25 फरवरी को, लेकिन फ़्लाइट मिलने में बहुत दिक्कत हो रहा था क्योंकि बहुत सारे बच्चे थे ऐसे। तो फिर जो पहले पहुंच रहा था बॉर्डर में, उनको ही पहले फ़्लाइट अरेंज किया जा रहा था। आप जिस सिटी में रहा, जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहे हैं, इस यूनिवर्सिटी में त्रिपुरा का और दूसरे कोई बच्चे हैं? हाँ, बहुत सारे बच्चे हैं, दो, तीन, चार ऐसे होंगे। उनका कोई ट्रेस हुआ? उनका तो अभी नहीं पता, सब अलग अलग बॉर्डर्स में है। तो फिर वो लोग कोई हंगेरी बॉर्डर में, कोई पोलैंड में, कोई रोमानिया में, ऐसा करके फंसे हैं सब। तो अभी कैसा फील हो रहा है? अभी तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, क्योंकि मैं अभी तक तो, लाइक, इतना ख़राब सिचुएशन हो गया था कि हमेशा कानों के अंदर वो सायरन का आवाज़ अभी भी सुनाई दे रहा है, वो हॉन्ट करता है अभी भी। लेकिन अभी घर में पहुंच गई हूँ तो बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग जिस सिटी में था, इस सिटी में अटैक हुआ? उस सिटी में ज़्यादा तो, लाइक, खारकीव और कीव जैसा तो नहीं हुआ, लेकिन बहुत सारा, मतलब, कुछ कुछ ware house, military basis में बहुत एक्सप्लोजन्स हुआ। ये जो आने का जर्नी था, वो कैसा था, थोड़ा बताइए। हम लोगों का बहुत बुरा था। जैसे हम लोगों को पता चला कि वहाँ पे, मतलब, एक्सप्लोजन होने वाले हैं हमारे सिटी में, तो हम लोग उधर से तुरंत बसेस किए, खुद के दम पे बसेस किए, क्योंकि एम्बेसी की तरफ से हम लोग को कोई हेल्प नहीं मिल रहा था। तो खुद बसेस करके हम लोग बॉर्डर तक आए और बॉर्डर से भी हम लोग को, मतलब, 10 किलोमीटर पहले ये लोग छोड़ दिए। फिर 10 किलोमीटर तक हम लोग चल के गेट तक आए, बॉर्डर के गेट तक। और बॉर्डर की हालत भी इतनी ज़्यादा ख़राब थी कि हम लोग, मतलब, इजीली निकल नहीं पाए। वहाँ पे 3-4 घंटे लग गया लड़कियों को निकलने में, और लड़कों को तो, किसी किसी लड़कों का ऐसा है कि 2 दिन हो गया उनको, अभी तक भी नहीं निकल पाए, ऐसा सीन था। और बॉर्डर पे भी, मतलब, एक ही गेट था, मैं रोमानिया बॉर्डर से क्रॉस हुई थी, एक ही गेट था और एक ही गेट से सारे ट्रक, बसेस, सब कुछ जा रहे थे और वही गेट से बच्चे भी जा रहे थे। तो ऐसा हाल था कि वहाँ पे बिल्कुल भी जगह नहीं बची थी और हम लोग के ऐसा हाल था कि हम लोग के ऊपर से ये लोग बसेस लेके जाने वाले थे। मतलब, बहुत बुरा सिचुएशन था। हम लोग कैसे आए, सिर्फ हम लोग को ही पता है। और बॉर्डर पुलिस भी बिल्कुल भी कोऑपरेटिव नहीं थे हमारे साथ। वो गन पॉइंट पे बच्चों को रख रहे थे वहाँ पे, लड़कों को मार रहे थे, इवन लड़कियों को भी ये लोग मार रहे थे। कौन सा सिटी में थे? फायरिंग वगैरह भी इन्होंने स्टार्ट कर दी। सही सलामत आए तो अभी कैसा फील हो? अभी बहुत अच्छा लग रहा है, हम लोग टेंशन फ्री हो गए हैं अभी। तो पहले तो हम लोगों के यहाँ पे, मतलब, दिमाग में सायरन की आवाज़ें बैठ गई थी, बिल्कुल भी, मतलब, कुछ भी नहीं कर पा रहे थे, ना खाना बना पा रहे थे, ना कुछ भी। सिर्फ सायरन का आवाज़ आ रहा था, हम लोग बंकर में जा रहे थे, ऐसा सीन था। फ्लैट से बंकर, बंकर से फ्लैट, दिन भर यही कर रहे थे। कौन सा सिटी में थे आप? मैं विंसा में थी। मतलब हम दोनों विनित्सा में थे, हम लोग same medical college से थे। तो उधर जब वॉर शुरू हुआ, उसके बाद सिचुएशन कैसा कि खाना पीना और जो वहाँ, हम लोग जानते हैं कि बहुत ठंड जगह है। हाँ, ठंड तो बहुत थी वहाँ पे। जैसे हम लोग को पता चला कि मतलब स्टार्टेड होने वाला है, तो सारे बच्चे मतलब ग्रॉसरीज कलेक्ट करना शुरू कर दिए, क्योंकि पता नहीं था कि कब सब अगर बंद हो जाएगा तो पता नहीं ग्रॉसरीज कहाँ से मिलेगा। तो इसीलिए ग्रॉसरीज भी स्टार्ट कर दिए हम लोग को लेना, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ और भी सिचुएशन ख़राब होता गया। मतलब हम लोग को टाइम ही नहीं दिया गया कि हम लोग कुछ कर सके, क्योंकि रशिया वाले एक ही सिटी, मतलब एक ही टाइम पे सारे सिटीज़ में अटैक करना शुरू कर दिए थे ये लोग। यूक्रेन गवर्नमेंट की तरफ से कुछ मदद मिला जब वॉर शुरू हुआ? नहीं, यूक्रेन गवर्नमेंट तो मतलब ट्राई कर रहे थे, ये लोग पहले भी बोल रहे थे कि शायद कुछ होने वाला है, लेकिन इन लोगों को भी इतना नहीं पता था कि सिचुएशन इतना ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। सडनली रशिया ने ये सब कर दिया, तो इसलिए कुछ टाइम ही नहीं मिला किसी को कुछ करने का। अगर हमारी यूनिवर्सिटी और एम्बेसी हम लोग को पहले बता देती कि ऐसा कुछ होने वाला है, तो हम लोग पहले से ही निकल जाते, हम लोगों को थोड़ा टाइम मिलता। हम लोग हड़बड़ी में ऐसा, इसलिए ऐसा हाल हुआ है। Phiyaba tabuk sak jora bebagwi khoroksa rwngsrwngnai hasteo kiphilwi sokphaimani yagulo tabukbo Ukraine hao kwchajak tei khorokba rwngsrwngnairok kwchajak tongmani koktwma. Abo hai kheno Ukraine ni phatar hao kwchajak tei khoroknwichi rwngsrwngnairokno hasteo tubunani bagwi chaitogwi tongo ha kotor haphang tei haste haphang. কি হচ্ছিল ওখানে? Rajakha Agni Singh Pranabni kokthum chini khorang. O haphang twi yorjak kaisa twima. O twimao yokmungni bagwino phaio lukurok. Twi dujak twio phaiya. Sangrong salo Netaji Subhash Vidya Niketonni Phildok Seva Foundation Day pandao kok sanani thangwi o kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Srang salo Rajakho Oglini Netaji Subhash Vidya Niketonni Phildok Seva Foundation sal. A salo Netaji Subhash Vidya Niketon rwngnokhlao luajijak Phildok Seva Foundation Day pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha Netaji Subhash Vidya Niketon rwngnokni kwcham rwngsrwngnai MLA Doctor Dilip Das tei School Management Committee ni Chairman Rajiv Bhattacharya no khobwi kubuni ojamarok. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, swkangni haphang chalogwi tongnairok ainao sak sakni mwkhang naidi, rwng swrwngmung bagwi tamo khlaikha chaitogwi naithwng. Phiyaba o haphang twi yorjak kaisa twima, o twimao yokmungni bagwino phaio lukurok, twi dujak twio phaiya hwnwi. যেমন সকালে একটা বলেন, বিকালে আরেকটা কাজ করে দেন। আমি সেটা বলি, এগুলো যদি আপনারা করে রাখতেন, তাহলে দিনে তিনটা ডিসিশন আমাকে নিতে হতো না। আগে আয়নাতে নিজের চেহারা দেখুন, যারা সত্তাতে ছিলেন, শিক্ষার জন্য কি করেছেন, কি সংস্কার করেছেন। নেতাজি বিদ্যানিকেতন তো নিজের প্রচেষ্টায় এগুলো করেছে। আপনারা কি কি সংস্কার করেছেন, কি কি পরিবর্তন করেছেন? ত্রিপুরা মানুষের জীবনমান উন্নয়নের জন্য, শিক্ষা জাতির মেরুদণ্ড, তো মেরুদণ্ডের জন্য কি কি করেছেন, দুই একটা উদাহরণ তো পেশ করুন। আমরা ভাত খাওয়ার জন্য বড় হই না বন্ধুরা, আমরা বেঁচে থাকার জন্য ভাত খাই। তার জন্য শিক্ষা ব্যবস্থা একটা রাষ্ট্রের, একটা রাজ্যের মূল চালিকা শক্তি শিক্ষা ব্যবস্থা, HRD, human resource development. সেই জায়গায় বিগত 30-40 বছর কোনো সংস্কার নেই ত্রিপুরা রাজ্যে। আমি মুখ্যমন্ত্রীর দায়িত্ব নেওয়ার পর, আপনাদের খেয়াল আছে, আপনারা শিক্ষক শিক্ষিকা, 2018-তে এনসিইআরটির সিলেবাস আমি ঘোষণা করেছি, ন্যাশনাল সিলেবাস। যারা দীর্ঘদিন সত্তাতে ছিল, তাদের মানসিকতা ছিল বিপ্লব দেব তো বিজেপির লোক, এসেই গেরুয়াকরণ করবে, অথবা ভগবা ধারণ করে বিপ্লব দেব ঘুরবে। বিপ্লব দেব সেটা করে না, বিপ্লব দেব ধারাতে চলে। বিপ্লব দেব স্থির জল নয়, প্রবাহমান নদী। আমি জানি যে প্রবাহমান নদীতেই লোক পুণ্যের জন্য আসে, স্থির জলে আসে না। তার জন্য শিক্ষা ব্যবস্থাকে প্রবাহমান করতে হবে। এনসিইআরটি সিলেবাস এনেছি, এরা ভেবেছিল গেরুয়াকরণ করবে তাদের ভাষায়, কিন্তু ত্রিপুরাতে ত্রিপুরার নওজোয়ান ছেলে মেয়ের ভবিষ্যৎ নির্মাণ করানোর জন্য ন্যাশনাল সিলেবাস নিয়ে এসেছি বন্ধুরা। আপনারাও সিলেবাস তৈরি করেছিলেন প্রথম ত্রিপুরা রাজ্যে। 2018-তে গিয়ে বিপ্লব দেব সার্বিকভাবে ন্যাশনাল সিলেবাস ত্রিপুরার জন্য এনেছি বন্ধুরা। Panda paimani yagulo rwngnok bwskangni simi khlaijakha kaisa naithothok himbotok. Rwngnokni class 3 ni simi class 11 ni rwngsrwngnaijwk song naithothok dal bidal kanmung chumung bai khlaikha o himbotok. Himbotokno chengsawi rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Rwngnok bwskangni simi Rajakhor Agulini dal bidal lahar kitingwi khlaijakha o himbotok. Rajakhor Aguli simi Pranobni kokthum chini khorang. Abono puila TTAADC ni headquarter Khumulwngni GDO conference hall nogo ha kotorni kokthum tei hukumu bedekni bisingo khopjaknai Information Bureau tei Khumulwng Press Club ni saktharmung bai sangrong saro khlaijakha salsani media workshop bartalap panda. Manjakha PIB ni Media and Communication Officer Sri Gopajit Das, hasteni kokthum tei hukumu bedekni Assistant Director Amrit Debbarma. Narwai wngwi manjakha Khumulwng Press Club ni President Ongsu Debbarma tei Secretary Ranjit Debbarma akosong. Hasteni Tiprasa koktwma thumnai tei kokthum bedego samung khlainai joto adongrokno teibo swkangwi tlangnani naharmungo abono puila salsani bagwi workshop panda khlaikha. Ha kotorni kokthum tei hukumu bedekni bisingo khopjaknai Press Information Bureau. Abono puila TTAADC ni headquarter Khumulwngni GDO conference hall nogo ha kotorni kokthum tei hukumu bedekni bisingo khopjaknai Press Information Bureau tei Khumulwng Press Club ni saktharmung bai sangrong salo khlaijakha salsani media workshop bartalap panda. Manjakha PIB ni Media and Communication Officer Sri Gopajit Das, hasteni kokthum tei hukumu bedekni Assistant Director Amrit Debbarma. Narwai wngwi manjakha Khumulwng Press Club ni President Angsu Debbarma tei Secretary Ranjit Debbarma kosong. Chati kwthar mwswngwi workshop pandano chengsawi rwkha Media and Communication Officer Sri Gopajit Das tei hasteni kokthum tei hukumu bedekni Assistant Director Amrit Debbarma. Workshop pandani puilao lamjak sokmani kok narwkha PIB ni Media and Communication Officer Sri Gopajit Das. Aboni yagulo kok narwkha Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma tei President Angsu Debbarma. Paithago kok narwkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni Assistant Director Amrit Debbarma. Bini no help khlaikha. Aboni logi logi family ni financial help, medical help rok bo chwng PIB ni bwkhaktwi mannani kisa step tongo. Phiya bai khe mannai. Chwng aboni bagwi puila no bo hai seminar rokni bisingtwi chwng chikon chikon hao, chikon chikon YouTuber, chikon chikon electronic media, local newspaper rok. Chwng obo hai bongni program attend khaikha khe chini bumung, chini house ni bumung kaisa register wngmani ekta sujuk. Jorao chwng bwskango financial help nang tongwi bo chwng borokno apply khai manani bagwi kaisa seba chaio. Specially ang aboni bagwino paithago bo hambai ma rwo PIB, Press Information Bureau. Borokni obo hai chaitokmung chini bagwi belai nangmani obo hai jorao. Chwng jotono sai mano thangnai 5 bosor swkango, 5 bosorni tei kisa ulkugo thangkha khe chini Tiprasa media rokni songkha belai limited, belai kom. Phiyaba tini house kupulung, obo chini bagwi belai koktwma kaham. Chwngbo buini dopharok bai baksa competition o tabuk bachanani jora phai sokphaikha. Jorao chwng Agartala ni Kokborok newspaper wngya phano, Kokborok TV channel wngya phano, Bangla newspaper o chwng 2009-10 rogo jephuru alka media house o samung khaio. Kaisa news parani twi kwrwi, lama kwrwi twlangwi ni thangkha khe a news ni acceptance borok aswk important rwya. Chini bagwi belai nangmani phano bui apni khe rwya. Aboni bagwi chwng tabuk chini nijoswo house wngkha, nijoswo channel wngkha, nijoswo chini newspaper wngkha, nijoswo chini website wngkha, nijoswo chini YouTube wngkha, YouTube channel wngkha. Aboni bisingtwi chini je manthaino twi kok sanani bagwi kaisa step kaham chini phai sokphaikha. Phiyaba o samung khlaina thangtini wngkha khe chini basic chini rwngmung tamo tamo nang, chini jurisdiction bwswk jora twi, Chwng kaisa police station o news coverage khaina thangkha hwnkhe chwng bwswk jora twi khabai man, chini camera bwswk jora twi on tong man, chwng bwswk jora twi record khai man. A basic jinis no chwng tini chikon chikon abo hai kokrok swrwnglainai. Ekta sujog wngkha je press release swinani. Ekta program wngkha khe bahai khe press release khaina nang chini okra chakra rok dictate khaio, hwnkhe abo ang swio press release ni. Aboni ulo in the meantime ICA department no chakri mankha. Manmani yagulo aro besi utopruto bhabe sangbadikota line. Bahai khe songbad poribeshon khaina nang, bahai khe swina nang, abo kisa gyan buddhi phaikha. Kajei abo hairok ni bagwino kisutang phano je sangbadikota tamo, tamo khai swina nang, bahai khai swina nang, abo kisuta saimankha. একেবারে বেশি আমি জানি এরকম আমি বলবো না। আমি তবে দপ্তরের যে কাজ করার সুবাদে বিভিন্ন পরিস্থিতি, হ্যাঁ, উপলব্ধি করেছি, বিভিন্ন ফিলিংস হয়েছি, এটাই আমার অভিজ্ঞতা। Kajei abono tini teibo chini borokno nugwi ang belai tongthokha. Technical session no Development of Journalism and Social Media no twiwi phwrwngmung rwkha Ajker Kagoj ni editor Shri Debashish Majumdar. Rural Journalism and Scope of Small Community Newspaper no twiwi phwrwngmung rwkha North East Scholars ni editor Shri Sanjeev Deb tei Media Landscape Today bedek no twiwi phwrwngmung rwkha PIB ni Media and Communication Officer Shri Gopajit Das. So, today PIB Agartala organized a Vartalap with the collaboration of the Press Club Khumulwng. We have a very encouraging response from the journalists here. There were around 65 to 70 journalists who have participated today. We have representative from the State Department, State IPR Department. We have senior journalists who spoke about the journalistic ethics and the development of journalism throughout the decades. And the resource person also spoke about the schemes that are available for the journalists as well as the schemes that are available for the general public. And there were queries from the journalists which were successfully taken up by the resource person, and I believe that this Vartalap will help the journalists in taking forward the aim of journalism and will also help in bringing the desired change in the society. Thank you. Oro PIB, Press Information Bureau, Government Ministry of India bai kaisa boni luajimung bai kaisa chwng oro workshop organize khaijakha, workshop wngkha rural media workshop. Oro chini tini oro above 60 participants participate khaikha chini joto Kokborok media persons rok. Hwnkhe o jaga PIB ni je Shillong ni theke bini delegate sopaijak, oro ICA ni theke assistant director sopaijak, tei oro senior journalist tongo, oro Sanjeev Deb, Colors ni editor, hwnkhe tei oro Debashish, bobo haino oro Ajker Kagoj tongo. Tei tini oro chwng different sessions khailaikha, aro technical session no chwng oro chini media rokni ethics rok, hwnkhe chwng future o tamo develop khaiman, chini tamo schemes rok, aborokno chwng kok salaikha. Kha khaio mohai luajimungno teibo future rogo wngnani hwnwi nai, hwnkhe mo chini belai no kaham chini media workers rok. Thank you, PIB, for this wonderful workshop. Today, on this day, 3rd March 2022, here gathered at all the Tiprasa or all the Kokborok speaking media group of Tripura. So we all gathered here for a media workshop, which is organized by PIB, Government of India. So it's an awesome, and we all had a very good time, and then we learned many new things, many guidelines of media. And then it's great workshop. Good. Thank you. A salni workshop pandao dalbidal kokthum bedekni bebagwi 75 koktwma thumnairok manjakmani koktwma. Tiprasarokni bisingo aswk kwbangma koktwma thumnairokno nugwi belai kha phurjakha PIB ni Media and Communication Officer Shri Gopajit Das tei hasteni kokthum tei hukum bedekni Assistant Director Amrit Debbarma. Khumulwngni simi Amit Probir tei Krishanuni kokthum chini khorang. Srang sar horo along bisingo no thwikha Bishalgarh Central Jail ni khoroksa kedi, mung Bojon Saha, tongthai Rani Bazar amchaio. 2014 bisini simi thangsong jorani bagwi bono alongo rohorjakmani koktwma. Srang sar horo Bishalgarh Central Jail bisingo khoroksa kedi thwimani patimungo uanama tei kwbangma kwlaikha jail ni naikol adongrokno khobwi amchaini jotto lukurok. Bini mung Bojon Saha. Tongthai Rani Bazar amchaio. 2014 bisini simi thangsong jorani bagwi bono alongo rohorjakmani koktwma. Srang salo sanja jora mai chabaimani yagulo o kedi kisa misa yakung sajakmani koktwma. Aboni yagulo yakung sao hwnwi biyam khlaimani jorao lengwi kwlai thangkha o kedi. Abono nugwi logi logino Bishalgarh sakham nogo rohorkha bono jail ni naikol adongrok. Phiyaba sakham nogo sogwimani yagulo thwikha hwnwi sakha bono saknainairok. একটা পেশেন্ট কেন্দ্রীয় সংশোধনাগার থেকে আসলো, ওনার নাম ভজন সাহা, 55 বছর। বললো যে ভাত খেয়ে নাকি বলছিল একটু পায়ে ব্যথা করছে, তারপর বমি করলো, তারপর মুখে থেকে নাকি ফেনা টেনা বেরিয়ে পড়লো। তো সঙ্গে সঙ্গে নাকি কেন্দ্রীয় সংশোধনাগার থেকে কয়েকটা মেডিসিনস দিয়ে পেশেন্টটাকে আমাদের কাছে রেফার করলো। তো আমি দেখার পরে, এক্সামিন করার পরে পেশেন্টটা দেখলাম যে পেশেন্টটা মৃত আছে। তো যেহেতু পেশেন্টটা কেন্দ্রীয় সংশোধন ঘরেই মানে মারা গেছে বা আসতে গিয়ে মারা গেছে, তো এটাকে আমি রেখেছি ময়না তদন্তের জন্য। বাকিটা দেখা যাক, পুলিশকে ইনফরমেশন দেওয়া হয়েছে। এটা কোন হসপিটাল? এটা বিশালগড় sub division hospital. Tamoni bagwi achomsa thwinani nangkha o kedi, abono tei kwmangma o jail ni naikol adongrokno khobwi amchaini jotto lukurok. Phiyaba postmortem report phaimani yagulono srai srai wngnai kubui patimung tamo hwnwi khakao amchaini lukurok. Bishalgarhni simi Ashish ni kokthum chini khorang. Sangrong salo Lal Bahadur Club ni chaitokmung bai hasteni rwng montri Ratan Lal Nath ni yak romwi phiyogwi rwjakha Hrishikesh Saha Memorial Library nokni doklam. Manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar tei Dainik Sambad Trust ni Chairman Sanjoy Pal akorsong. Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi Lal Bahadur Club ni chaitokmung bai hasteni rwng montri Ratan Lal Nath ni yak romwi phiyogwi rwjakha Hrishikesh Saha Memorial Library nokni doklam. Library kwtal phiyokmani pandao rwng montri Ratan Lal Nath no karwibo manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar tei Dainik Sambad Trust ni Chairman Sanjoy Pal akorsong. A salo puila holong swimari phiyokmani yagulo phita kormo rawi library nokni doglamno phiyogwi rwkha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. Pandao kok sanani thangwi Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar sakha. ঘটনা ছিল যুবক সম্প্রদায়ের মধ্যে, একাংশের মধ্যে, আমরা এটা বন্ধ করতে পেরেছি। স্বর্গীয় ঋষিকেশ সাহাকে স্মরণ করি আজকে, 51 বছর বয়সে ওনার মৃত্যু হয়েছে। যারা পড়তে পারতেন না, তাদেরকে উনি পড়ার জন্য সহায়তা করতেন। ওনার সুযোগ্য পুত্র এই কাজটা চালিয়ে যাচ্ছেন। আমরাও বিনামূল্যে বই দেব। বই মানে 11, 12-এ যারা রেফারেন্সের জন্য পড়াশোনা করতে পারেন না, সারা রাজ্যের লোক, সারা রাজ্যের ছাত্রছাত্রীরা এই সুযোগ পাবেন। একটা সিস্টেম আমরা করছি, প্লাস ই-লাইব্রেরি আমরা করছি, সারা বিশ্বের সাথে একটা নেটওয়ার্কিং গড়ে তোলার চেষ্টা করছি আমরা। আইআইটি খড়গপুর ইতিমধ্যে রাজি হয়েছেন, আমাকে লিঙ্কও পাঠিয়ে দিয়েছেন আইআইটি খড়গপুর, আইআইটি খড়গপুর। তো আমরা এরকম একটা শহরের একটা মধ্যে একটা বড় একটা শিক্ষা কেন্দ্র, যেভাবে আমরা স্বাস্থ্য কেন্দ্র চালাচ্ছি 30 বছর ধরে, বহু লোক বিনামূল্যে চিকিৎসা সুযোগ সুবিধা পাচ্ছেন, বহু এয়ারপোর্ট থেকে লোক আমাদের এখানে আসেন, অভয়নগর থেকে আসেন, ধলেশ্বর থেকে আসেন, রামনগর থেকেও আসেন চিকিৎসা সুযোগ সুবিধা নিতে। ওইরকম ভাবে আমরা লাইব্রেরিটা, ঋষিকেশ সাহা যে স্বপ্ন দেখতেন, সেই স্বপ্ন পূরণে আমরা লাল বাহাদুর club. Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi hasteni rwng montri Ratan Lal Nath sakha. আমরা দেখেছি যে কাজটার জন্য আজকে এখানে এসেছি আমরা, ঋষিকেশ সাহার জীবনশৈলী এবং ওনার কর্মকাণ্ড আমরা একটা ভিডিওর মাধ্যমে একটু আগে দেখেছি। উনি সমাজের জন্য কিভাবে যুক্ত ছিলেন সমাজের উন্নয়নে। আপনারা জানেন, স্বামী বিবেকানন্দ বলেছে, প্রকৃত শিক্ষাই একমাত্র সমাধান করতে পারে সকল সমস্যা, আর কিচ্ছু নয়। যেই যাই বলুক, স্বামীজির আদর্শে সারা পৃথিবী চলছে, স্বামীজির আদর্শে আমরা ত্রিপুরা চলছি। কি আদর্শ? আত্মনির্ভর ত্রিপুরা। কি আদর্শ? আত্মনির্ভর ভারত। শুধু ভারতবর্ষ নয়, পৃথিবী এখন স্বামীজিকে ফলো করছে। অর্থাৎ এই যে একটু আগে নেশার আলোচনা হলো, এটা কিভাবে সমাধান করতে হবে? আইন করে? Not at all correct. তাহলে একমাত্র পথ কি? প্রকৃত শিক্ষায় শিক্ষিত করা, প্রকৃত শিক্ষায় শিক্ষিত করা। এবং আমাদের বর্তমান গভর্নমেন্ট সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দিচ্ছে শিক্ষাকে। এখানে যারা আছে তারা আমার থেকে সবচেয়ে বেশি শিক্ষিত সবাই, সবাই। আর আমি যতদিন বাঁচি ততদিন পড়ি, যতদিন বাঁচি ততদিন শিখি। শিক্ষার শেষ বলতে কিছু নেই। এবং এই যে বলছে, স্বামীজি কি বলছে যে we must give the public only positive ideas, no negative. আমার কথা বলছি না, স্বামীজি বলছে আমি যা কিছু বলবো, যা কিছু করব, we must give the public only positive ideas. Negative thoughts weaken man, মানুষকে দুর্বল করে। If you can give them positive ideas, people will grow up to be men and learn to stand on their own legs. আমি যদি negative কথাবার্তা বলি, সে নিজের পায়ে দাঁড়াবে না। বলছে আমাকে পজিটিভ কথাবার্তা বলতে হবে, তাহলেই মানুষ নিজের পায়ে দাঁড়াবে। Bai Ratan Lal Nath. Thokai rang puisa naharmani koksilsamungo sangrong salo haino hai khapre rwjakha Twisindrai Bandhan Bank ni doglam. Aboni loge loge thokaijaknai Anjana Bhumik mungwi khoroksa hamjwkni yago juta bai bujaknani naikha rang puisa kese kereng khlainai Twisindrai Bandhan Bank ni cashier Sanjoy Das. Loan romungni mungwi sabrumno Bandhan Bank hasteni kami amchaini tongkosong lukurokno thokaiwi rang puisa thumwi tongmani koksilsamung. Loan rwmani rangmarini slai lukurokni yago Bandhan Bank mungwi o finance company ni sakao kwbangma rang puisa naharmani bo kasajak koksilsamung. Aboni bagwi paithago thokaijagwi loan subaiya wngwi Bandhan Bank ni sekrupjakmani bai suicide khlainani lamano no sai naharnani nango kisaswk bororok. Abo hai kheno thwinani bo nangkha Bandhan company o loan naharnai kisaswk bororok. Aboni loge loge Bandhan Bank ni kisaswk uansukmung hamya staff rokni khwio kwchaui thokaijaknani nango kami amchaini kwbangma lukurok. Abo haino kaisa patimung Teliamura thanani Twisindrai amchaini koktwma. Lai thangnai bisio Teliamura Twisindrai amchaini Anjana Bhumik mungwi khoroksa hamjwk Bandhan Bank o lakh 2 rang rwui MI scheme khlaimani. Phiyaba Twisindrai Bandhan Bank ni cashier Sanjoy Das o hamjwkni mungwi lakh 1 se MI scheme o rang damani koktwma. Sangrong salo abono saimanwi Twisindrai Bandhan Bank o thangmani Anjana Bhumik. অপরঞ্জা দিদি, তাহলে আমি কইছি, আমার কাছে 2 লাখ টাকা আমি আছে, আমি 2 লাখ টাকা দিব তোমারে। তাহলে এরপরে কইছে, কইরা দিব বন্ধন অফিসে। হ্যাঁ, না কইরা সেটা আমার অন্য কোম্পানির ভিতরে নিয়ে সেটা করাই দিছে। এরপরে আমি ব্যাংকের একটা চেক দিছি, চেকের ভিতরে সই দিছি, 1 লাখ টাকা তুলবার লাগিয়া। হ্যাঁ, আমার ব্যাংক থেকে 2 লাখ টাকা তুলে লইছে। হ্যাঁ, এরপরে দিয়া যখন আমার কাছে সার্টিফিকেট চা, তখন আমি কইছি, আমার এই স্যার, আমি এই কোম্পানিতে তো কইছি না আমার বই কইরা দিতা, আমি কইছি বন্ধন অফিসে আমার বই কইরা দিতা। তুমি কি লিগা আমার অন্য কোম্পানিতে বই কইরা দিছো? আমার টাকা দাও। এই আজকে দিমু, কালকে দিমু, পরশু দিমু, আজকে এই অফিসে যাও, আগরতলা ব্রাঞ্চে বেড়াই আমি গিয়েছি বাজাজ কোম্পানি, এখানে আইছি, হেরা খালি কয় ইয়ে করবো। এরপরে আমি একটা দরখাস্ত লিখি, আমার টাকাটা এইভাবে চিটিংবাজি করে নেওয়া হয়েছে। এই ম্যানেজার অফিসের ম্যানেজাররে দিছি, ম্যানেজার আমার অফিসের থেকে রাখছে না এই ইয়েটা, এই সার্টিফিকেটটা। হেরার থেকে একটা দরখাস্ত লিখছে, লিখে সেটা আমার ইয়ে করছে। সেই দরখাস্তের ভিতরে সই দিয়া আমার অত মাস ধরে ঘুরাইতে আছে। আজকে টাকা ঢুকে যাবো গা, কালকে টাকা ঢুকে যাবো গা। আমার টাকা দাও। চুপ করে তোমার থাকলে হইতো না। তুমি চুরি করতে করতে বেশি হয়েছে, আরো জানি কত মহিলা লোকের সর্বনাশ করছো। একদিনে তুমি পারতে না চুরি করতা? Phiyaba abono tei mungsa phirokmung rwui maliya Twisindrai Bandhan Bank ni cashier Sanjoy Das. ওই আমি করছি তো manager, assistant manager sir আছে, স্যারের সাথে একটু কথা। আপনি কোন নাকি দিয়েছে? আপনি তো তাইনের থেকে টাকা আনছেন। না, তাইনের থেকে টাকা আনছি, তাইনের অ্যাকাউন্টে তো জমা করছি। অ্যাকাউন্টে স্টেটমেন্ট আছে। তো অ্যাকাউন্টে স্টেটমেন্ট আছে তো বাজাজের মধ্যে তাইনে কি কইছিল না করতে? না, বাজাজের স্টাফ ছিল, আলাদা স্টাফ ছিল। হ্যাঁ, ওনার সাথে কথা কইছে, উনি সহকারে আমিও ছিলাম। আমার তুমি তো একবারও আপনারা তো, আপনারা কি কইছিল যে বাজাজে করতে, না কইছে বন্ধনে করতে কইছে? না, তাইনে যে বাজাজের স্টাফে কথা কইছে। তাইনের যে বক্তব্য, তাইনে তো কইছে বন্ধনের মধ্যে ফিক্সড করতে। দিদি তো চিনে আমারে, বাজাজের স্টাফ চিনে না। ঠিক আছে, দিদিও চিনে আমারে, দাদাও চিনে আমারে। তো ঠিক আছে, তো আপনারা তো কইছে বন্ধনে টাকাটা রাখতে। তো সেই জায়গার মধ্যে আপনার বাজাজে, মানে এটা কি শেয়ার ব্যাংকে? না, দিদির সাথে বাজাজের স্টাফে কথা হইছে। তাইনে তো আর চিনছে না যে বাজাজের স্টাফ কোনটা আর বন্ধনের স্টাফ কোনটা। তো চিনে আমারে। তাইনে তো আপনারই চিনে। ঠিক আছে। তাহলে? তো তাইনে তো পুরাটা বুঝাই, তাইনে তো সব কিছু বুঝে না। তাইনে তো লেখাপড়া ঠিক মতো জানে না, তাইনে বুঝে না। তাইনে সবটা কথা বুঝাইছেন যে শেয়ার মার্কেটে আপনি টাকাটা দিতে আছেন। তাইনে সব কিছু বুঝে যান। শেয়ার মার্কেটে টাকাটা দিতে আছে, আপনি তাইনে কইছেন নি? এই কথাটা কইছেন নি আপনি? একটা মিথ্যা কথা কইবা না। আপনি যে টাকাটা শেয়ার মার্কেটে দিছেন, আপনি এই কথাটা তাইনে কইছেন নি? শেয়ার মার্কেটে যে টাকাটা দিয়ে, এই কথাটা আপনি কইছেন নি? না, বাজাজে। তইলে আপনার যদি না কয়ে থাকেন, তাহলে আপনি শেয়ার মার্কেটে কে লিগে টাকাটা দিছেন? আপনার নামটা কি? আমার নাম সঞ্জয় দাস। হ্যাঁ? সঞ্জয় দাস। আপনি কোন পদে আছেন এখানে? এখানে ক্যাশিয়ার পদে আছি। Aboni bagwi paithago thokai rang puisa naharmani koksil samungo khapre rwjakha Twisindai Bandhan Bank ni doglam. Aboni loge loge thokaijaknai Anjana Bhowmikni yago juta bai bujaknani naikha rang puisa kese kereng khlainai Twisindai Bandhan Bank ni cashier Sanjoy Das. Koktwma manwi paithago branch o phaiwi sokphaikha Twisindai Bandhan Bank ni branch manager. Paithago 30 April salbarini bisingo bini rang kiphilwi rwnani hwnwi kok rwmani bai yakarwi rwjakha bank khapre bo. ইয়েতে ইন্স্যুরেন্স পলিসি ছিল একটা, ঠিক আছে? বাজাজ অ্যালায়েন্সের insurance policy, FIG policy. তো এখন পরবর্তীতে দিদি আমার, এক মাসের মধ্যে হলে রিটার্ন করা যায়। তো দিদি আমার কাছে অভিযোগটা নিয়ে এসে যে এটা 6 মাস পরে আছে। তো 6 মাস পরে আসার পর আমি ইনিশিয়েটিভ নিছি, অলরেডি এটা প্রসেসিংয়ে আছে। আমি ম্যাক্সিমাম দিদিকে এপ্রিল মাস অবধি সময় দিলাম, এপ্রিল মাসের মধ্যে ওনার টাকা যে কোনোভাবে আমি এনিহাও, যে কোনোভাবে আমি ওনার টাকাটা ওনার অ্যাকাউন্টে ইয়ে করে দেব। কত টাকা? হ্যাঁ? কত টাকা? বুঝছি না। কত টাকার? উনি 2 লাখ টাকা করেছিল, তার মধ্যে মাসে মাসে যে টাকাটা রিটার্ন পেয়েছিল, ঠিক আছে, ওইটা বাদ দিয়ে বাকি টাকাটা ওনার অ্যাকাউন্টে আমি ক্রেডিট করে দেব। তো উনি তো কইছে আরো 1 লাখ টাকা যে পাওনা আছে। না, এটার ব্যাপারে দেখুন, এখন যদি এটা বলা হয় যে উনি দিয়েছে 1 লাখ টাকা, যে কেউ বলতে পারে যে আমি আপনার অ্যাকাউন্টে আপনার কাছে 5 লাখ টাকা দিয়েছি, এটার কাছে কাস্টমারের কাছে একটা প্রুফ থাকা দরকার, ঠিক আছে? উনি যদি টাকা দিয়ে থাকে, ওনার কাছে প্রুফ থাকা দরকার। ওইটার ব্যাপারে আমরা দেখব, উনি যেহেতু কইতাছে, যেহেতু কাস্টমার কমপ্লেন দিয়েছে, ওইটা আমরা দেখব, ওনার সাথে কথা বলে, পার্সোনালি কথা বলে, আমাদের অফিসিয়ালি প্রসেসে কথা বলে ওনার সাথে দেখব, যদি উনি সত্যি টাকা এনে থাকে, সেটা আমরা মানে টাকাটা কি এর মধ্যে দিতে গেছিল মহিলা? সেভিংস অ্যাকাউন্টে দেওয়ার কথা ছিল এটা। আর করছেন কি এর মধ্যে? না, না, কোনটা? পলিসিটা, পলিসি যেটা, ওনার কথা অনুযায়ী তো স্টাফ তো বলেছে যে আমি ইন্স্যুরেন্সের জন্য ওনার কাছে ফিক্স করেছি, ইন্স্যুরেন্স করছি, কিন্তু কাস্টমার কইতেছে যে না, আমি মাসে মাসে এমআইএস করার কথা ছিল, এটা কাস্টমার কইতেছে যে এমআইএস না করে এটা ইন্স্যুরেন্সে ইয়ে হয়েছে। কত দিতে বল-, বছরে কত দিতে বলতে এটা? হ্যাঁ? ইন্স্যুরেন্সের বছরে কত? ইন্স্যুরেন্সের বছরে 2 লাখ টাকা। একটা কি সম্ভব একটা মহিলা দ্বারা 2 লাখ টাকা দেওয়া? এখন দেখেন, তারা তার সাথে বাড়িতে কি কথা হয়েছে সেটা তো আমি জানি না। ইন্স্যুরেন্সের নিয়ম হয়েছে মিনিমাম 3 বছর দিতে লাগে, ঠিক আছে? আর আপনার নামটা কি? আমার নাম কমল রায়। ম্যানেজার না, এখানে ম্যানেজার। গ্রাহকের নাম কি? অঞ্জনা ভৌমিক। Teliamura ni simi hino mani kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. বিবাহের সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। তুই দেখে দেখে। বাবা দিয়েছে আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Sangrong salo haino nogo kiphilwi sokphaikha Ukraine hao poriwi tongwinai hasteni tei khoroktham rwngsrwngnai. Hasteo sokphaimani yagulo sangrong sal sarigo borokno lamjak sokmani bai khapurmani yapharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. O haphang twi yorjak kaisa twima. O twimao yokmungni bagwino phaio lukurok. Twi dujak twio phaiya. Sangrong salo Netaji Subhash Vidya Niketonni Phildok Seva Foundation Day pandao kok sanani thangwi o kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Abono puila TTAADC ni headquarter Khumulwngni GDO conference hall nogo ha kotorni kokthum tei hukum bedekni bisingo khopjaknai Information Bureau tei Khumulwng Press Club ni saktarmung bai sangrong salo khlaijakha salsani media workshop bartala panda. Manjakha PIB ni Media and Communication Officer Sri Gopajit Das, hasteni kokthum tei hukum bedekni Assistant Director Amrit Debbarma. Narwai wngwi manjakha Khumulwng Press Club ni President Ongsu Debbarma tei Secretary Ranjit Debbarma akosong. Swrangsar horo along bisingo no thwikha Bishalgarh Central Jail ni khoroksa kedi, mung Bojon Saha, tongthai Rani Bazar amchaio. 2014 bisini simi thangsong jorani bagwi bono alongo rohorjakmani koktwma. Sangrong salo Lal Bahadur Club ni chaichomung bai hasteni rwng montri Ratan Lal Nath ni yak romwi phiyogwi rwjakha Hrishikesh Saha Memorial Library nokni doklam. Manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar tei Dainik Sambad Trust ni Chairman Sanjoy Pal akosong. Thokai rang puisa naharmani kok silsamungo sangrong salo haino hai khapre rwjakha Twisindrai Bandhan Bank ni doklam. Aboni loge loge thokaijaknai Anjana Bhumik mungwi khoroksa hamjwkni yago juta bai bujaknani naikha rang puisa kese kereng khlainai Twisindrai Bandhan Bank ni cashier Sanjoy Das. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong salo BJP IPFT haphangni bisik bwrwi pungmani salno rwgwi BJP Udaipur Radhakishorpur Mondol Yuba Morchani saktharmung bai Radhakishorpur constituency amchaio khlaijakha kaisa bike rally. manjakha amchaini montri Pranojit Singha Roy tei Yuba Morchani haste achukphang Nobadul Bonik. 3rd March wngkha BJP IPFT haphang khajakmani sal. 2018 bisini abo hai salono khajakmani BJP IPFT ni kwtal haphang. Aboni bagwi sangrong salo BJP IPFT haphangni bisik brwi pungmani salno rwgwi BJP Udaipur Radha Kishorpur Bondor Yuba Morchani saktharmung bai Radha Kishorpur constituency amchaio khlaijakha kaisa bike rally. Manjakha amchaini montri Pranojit Singha Roy, Yuba Morchani haste achukphang Nobadul Bonik tei Gumti hangkhorni Yuba Morchani achukphang Sukanto Saha akosong. A salo Romesh School bwskangni simi rally chengwi Radha Kishorpur constituency amchaini dal bidal lahar kitingwi haino hai Romesh School bwskango phaiwi pairwi rwjakha bike rally. ক্ষমতাচ্যুত করে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সরকারকে এই রাজ্যে বসিয়েছে। এবং আমরা 4 বছর এই মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে আমরা আপামর মানুষের কাছে কাজ করার চেষ্টা করেছি। আমাদের এই ভারতীয় জনতা পার্টির লক্ষ্য এটাই যে শুধুমাত্র স্লোগান সর্বস্ব, মিছিল মিটিং সর্বস্ব রাজনীতি নয়, আমাদের একদম অন্তিম স্তরের মানুষের সঙ্গে যোগাযোগ করা এবং অন্তিম স্তরের মানুষের, তাদের কোথায় অসুবিধা সুবিধা সেদিকে আলোচনা করে এবং সমস্ত মানুষকে একটা রোজগারের রাস্তায় নিয়ে আসাই আমাদের সরকারের পরিকল্পনা। এবং আপনারা জানেন যে এই 4 বৎসরে এই রাজ্যে যা বিগত কখনো কোনো সরকার দেখাতে পারেনি, আমাদের সরকার এই 4 বৎসরে আমরা ওই অন্তিম স্তরের মানুষের কাছে পৌঁছাবার চেষ্টা করেছি, যারা আজকে তাদের যে রোজগারের একটা মাধ্যম সরকার করে দিয়েছে এবং তার জন্য। কিন্তু দুর্ভাগ্যের বিষয়, যখন আজকে আমরা মানুষের কাছে পৌঁছে মানুষের কাজ করছি, আমাদের সমস্ত কার্যকর্তা, যুব মোর্চা, মহিলা মোর্চা থেকে শুরু করে সমস্ত সংগঠনের কার্যকর্তারা যেখানে প্রতিনিয়ত মানুষের কাছে যাচ্ছেন, সুখ দুঃখের খবর নিচ্ছেন এবং সেখানে তাদের পাশে দাঁড়িয়ে তাদের সহযোগিতা করছেন, ঠিক এই সময়ে রাজ্যে একটা অস্থিরতা, একটা পরিবেশ সৃষ্টি করার চেষ্টা শুরু হয়ে গেছে। সরকারের চতুর্থতম বর্ষপূর্তি উপলক্ষে আবারও রাজ্যের মানুষকে, রাজ্যের প্রত্যেকটা যারা গণদেবতারা, যারা আমাদেরকে ভোট দিয়েছিলেন এবং যারা দেননি, প্রত্যেককে আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি এই জন্য যে 4 বছর আমাদেরকে যেভাবে রাজ্যের মানুষ আমাদের সরকারের বিধায়ক থেকে আরম্ভ করে মন্ত্রী মিনিস্টারদের সাথে থেকে এবং পঞ্চায়েত প্রধানদের সাথে থেকে যেভাবে রাজ্যের উন্নয়নের জন্য আপনারা সাথে থেকেছেন, তার জন্য ধন্যবাদ। বিশেষ করে যুবকরা, ভারতীয় জনতা পার্টি এবং সরকার এই রাজ্যের যুবকদেরকে সবচেয়ে বেশি প্রাধান্য দিয়ে যাচ্ছে। আপনি সরকারের কথা যদি বলেন, দেখবেন এই রাজ্যের মধ্যে প্রথম কোনো সরকার, যে সরকার যুবকদেরকে বেশি, অধিকতর অধিক যুবকদেরকে এমএলএ থেকে আরম্ভ করে, পঞ্চায়েত প্রধান থেকে আরম্ভ করে এবং কর্মসংস্থানের স্বার্থে যেভাবে সরকার কাজ করছে এবং পার্টিও, ভারতীয় জনতা পার্টি এমন একটা পার্টি যে অন্যান্য পার্টি যখন দেখবেন যে যুব সংগঠনগুলো যাদের আছে অন্যান্য পার্টির, তাদের বয়স দেখবেন 45-50 বছরের অধিক, কিন্তু ভারতীয় জনতা যুব মোর্চা শুধু যুবকদেরকে শুধু যুব মোর্চাতে প্রাধান্য দেয়নি, পার্টির মেইন মাদার সংগঠনও প্রাধান্য দিয়েছে। এবং বিশেষ করে যেভাবে কর্মসংস্থানের স্বার্থে এই সরকার কাজ করে যাচ্ছে এবং ডেভেলপমেন্টের জন্য রাজ্য সরকারের কাজ করে যাচ্ছে। আমাদের মিনিস্টার সাহেব বলেছিলেন, যারা চক্রান্তকারী, চক্রান্তকারীরা শুধুমাত্র সরকার আসার পর থেকেই চক্রান্ত করে যাচ্ছে। আপনারা জানেন রাজ্যের মানুষ যে 2019 লোকসভা থেকে তাদের চক্রান্তটা শুরু হয়েছিল, কিন্তু রাজ্যের প্রত্যেকটা মানুষ ভোটের মাধ্যমে তাদেরকে জামানত জব্দ করেছে। সেখানে আজকে কংগ্রেস নামধারী তারা গিয়ে সেখানে সিপিএমের সঙ্গে এক প্ল্যাটফর্মে কথা বলছে, একই সুরে কথা বলছে এবং এর থেকে রাজ্যের মানুষকে সতর্ক থাকতে হবে এবং এই সতর্কতা অবলম্বনের জন্য ইলেকশন 2023-এ হতে পারে, কিন্তু তার আগেই ভারতীয় জনতা পার্টির সমস্ত ধরনের কার্যকর্তা পৃষ্ঠপোষক থেকে শুরু করে এবং সকলে মিলে আমরা এই মানুষের কাছে পৌঁছাবার চেষ্টা করছি। এই অশুভ শক্তিকে পরাজিত করার জন্য যে সমস্ত রাজনৈতিক কলা কৌশল এবং নিষ্ঠার সঙ্গে কাজ করার জন্য সেখানে আমরা মাঠে নেমেছি, রাস্তায় নেমেছি এবং এটা বন্ধ থাকবে না। এটা up to election পর্যন্ত আবারও ভারতীয় জনতা পার্টিকে এই ক্ষমতাতে মসনদে বসিয়ে রাজ্যের মানুষের কল্যাণে কাজ করার অঙ্গীকারবদ্ধ হয়ে আজকে এখানে যুব মোর্চার মাধ্যমে সারা রাজ্যব্যাপী এখানে আমরা শুরুয়াত আগে হয়েছে, আজকে আরেকটু আমরা শুরু করছি আগামী দিনে। ভোটে আমাদেরকে জয়যুক্ত করেছে এবং আগামী যে নির্বাচনগুলো আসবে, সেই নির্বাচনগুলোতেও আমি রাজ্যের মানুষের কাছে আশা রাখছি এবং বিশেষ করে যুবকদের কাছে আশা রাখছি যে আমাদেরকে আবারও বিপুল পরিমাণে ভোট দিয়ে আবার 2023-এর ক্ষমতাতে ভারতীয় জনতা পার্টিকে বসাবে এবং রাজ্যের মানুষকে নিয়ে এবং বিশেষ করে আমাদের সরকার আসার আগে থেকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী যখন ভারতীয় জনতা পার্টির সভাপতি ছিলেন, তখন ওনার একটাই স্লোগান ছিল যে আমরা সমাজ পরিবর্তনের মাধ্যমে সত্তা পরিবর্তন করব। যেহেতু আমাদের সরকার এসছে, আমরা সমাজ পরিবর্তনের মাধ্যমে আমরা কাঁধে কাঁধ মিলিয়ে সকলকে নিয়ে, আমরা কাউকে বাদ না দিয়ে, আমরা আপনাদের মাধ্যমে বিরোধীদেরকে বলবো, আপনারা সঠিক বিরোধিতা করুন, কিন্তু বারবার চক্রান্ত করবেন না। যদি আপনারা বারবার চক্রান্ত করেন, যদি বারবার আপনারা শান্ত ত্রিপুরাকে অশান্ত করার চেষ্টা করেন, তাহলে ভারতীয় জনতা যুব মোর্চার প্রত্যেকটা কার্যকর্তা রাস্তায় নামবে এবং আপনাদেরকে জব্দ করার জন্য, আপনাদেরকে হুঁশিয়ারি দেওয়ার জন্য প্রতিবাদে নামবে। এবং আপনারা যদি এই রাজ্যটাকে শান্ত না রাখতে চান, আপনারা কিন্তু বাড়ি থেকে বেরোতে আপনাদের মুশকিল হয়ে যাবে। করছে। এবং তারা আজকে এই সরকারের উন্নতি দেখে সেখানে স্বাভাবিকভাবে তারা ঈর্ষান্বিত এবং মানুষকে ভুল বুঝিয়ে যেখানে তাদের এই রাজ্যে একটা অস্থির পরিবেশ সৃষ্টি করার প্রচেষ্টা হচ্ছে। এবং সবচেয়ে দুঃখের বিষয় যে যারা আজকে কংগ্রেসের নামধারী করে, যারা নতুন করে কংগ্রেস যুক্ত হয়েছে আমাদের দল ছেড়ে গিয়ে, এবং তাদের কি কি উদ্দেশ্য কি? আগে বলতো, আমিও কংগ্রেস করতাম, আগে বলতো যে এই সিপিএমের রাজত্বে নাভিশ্বাস উঠে গেছে, মানুষ সেখানে অত্যাচারে সামিল এবং এর থেকে মুক্তি পেতে হবে। দুর্ভাগ্য বিষয়, কংগ্রেস পার্টি আর মুক্তি দিতে পারেনি, কারণ এখানে দিল্লিতে দোস্তি, রাজ্যে কুস্তির একটা প্রত্যেক বছর আমরা দেখেছি এবং তার থেকে বেরোতে না পেরে সমস্ত মানুষ এই রাজ্যের যারা বামফ্রন্টকে ক্ষমতা থেকে সরাবার চেষ্টা করেছে, আপ্রাণ চেষ্টা করেছে, না খেয়ে অত্যাচার সহ্য করেও, ঠিক তারা ভারতীয় জনতা পার্টিতে মানে আমরা সামিল হয়ে আমরা পরিবর্তন করেছি। Udaipurni simi Rajib ni kokthum chini khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi chini khorang.